Sut ydych chi'n meddwl eith y perfformiad? Dwi'n credu bod wedi mynd yn dda iawn, ond achos bod fi fyny yn y bocs, oedd hi'n anodd dweud, ond dwi'n credu bod pawb fysa nhw wedi mwynhau eu hunain, a bod pethau wedi fynd yn fan yn iawn. Ydych chi'n hyderus o gael canlyniad Wel, i weid y gwir, dim ond bod pawb wedi mwynhau a wedi wneud eu gorau a bod nhw wedi elwa'r profiad hynny sydd yn wobr i fi. Wel, Guto Gwilym sgrifennodd yr hanner awr adloniant am llongardd o Gorachod. A o'n nhw wedi deall bod perchenog newydd i'r tŷ a bod yn bwriadu wedyn cael gwared yr ardd a rhoi tarmac lawr. Felly oedd hi braidd o banig wedyn i'r Corachod beth o'n nhw'n mynd i wneud. Ond oedd gwahaddau'n fach, oedd hi'n trial cael sylw y Corachod gydol yr hanner awr adloniant, ond oedd neb yn gwrando ni, ond erbyn diwedd oedd rhaid iddyn nhw wrando ni. A mae'n debyg bod planhigyn arbennig prin yn yr ardd. Felly, gof fi newid cynllun a oedd rhaid cadw'r blodyn prin yn yr ardd.